Лекха сийлахь волчу АллахӀа вайга омра дина, вайна юкъахь лелаш болу исс тайпа нахаца дика хиларца. АллахӀа аьлла: «Дика де дена а, нанна а, гергарчарна а, боберашна а, къехошна а, шайн гергарчу лулахошна а, шайн гергара боцчу лулахошна а, накъосташна а, некъахошна а, шайн долахь болу лайшна а». Вай дин хаза дин ма ду, муьлхха а тайпа нахана бусалба стаг юкъаваьлча, царна дика де аьлла омра дина ву иза. Лулахочух лаьцна аьлча, АллахӀа тӀечӀагӀдина цунна тӀехь дерг. Лулахо кхаа кепара хьахийна. Лулахо керста велахь, цуьнан лулахочун хьакъ ду. Бусалба лулахочун долу хьакъ лулахочун хьакъ ду, исламан хьакъ ду. Бусалба а волуш, гергара а волуш лулахочун кхуьи хьакъ ду: гергарлон хьакъ, лулахочун хьакъ, исламан хьакъ. Пайхамарера деана цо аьлла аьлла: «ВаллахӀи, ийман ма ца диллина, валлахӀи, ийман ма ца диллина, шен зенах лулахой паргӀатонехь ца битинчо». Кхин а аьлла пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна: «Жабраил-малайко лулахочун хьакъ дукха дуьйцуш, и сайн ирсан декъахо хир ву моьттуш вара со». Лулахочунна дика дарца омра деш дара иза. Нагахь санна стага яа хӀума эцнехь, я стоьмаш эцнехь, уьш лулахочунна кховдо цунна ца лаахь, царна царах бӀаьрг ца кхоьтуьйтуш чу яхьа еза цо уьш. Нагахь яа хӀума елахь еш, иза сов яккха еза цо, лулахочунна ялархьама. Ислам дин иштта хаза ма ду, ша саннарг кхин дан а доцуш.